Puilano Jotano Hambai, Norok Jotono Saimano, Chini Bubagara, Coronavirus Manjagui, Tabo Hospital, Treatment Klai Jagui Tongo, Sudu Coronavirus, Chini Bubagara Nisago, Pneumonia Bo Habu Tabu Bo Blay, Kobokha, Hamiu, Kotoro, Klaijak, Mia Charigo, Boba and Cox Halaja, Bubagara Sawa and Blake Serious Otongo, Hekano Rakawanadi, and Bagui Suri, and Jahate Dati Hamiu, Noni Buskango, Paimana Nitikaye. Bubagara Je Tabo Hospital Tongo, Baraka Hamkai no treatment Kalajaki Tongo, Neanos Haka, Abuni Bagino and Tipra Hasteni, Chini Christian Society ni Lukurogno, Koinani Musungo, Takuk Bukuk, Painai Chini Christmas Halo, Jahate. Jeng kai thorno surimani logi Chini Bubagara je Hamiu kotor bai manjagai tabu klai tongmani monobo dati ke Hamiu sanani bagai noro kisa Suri lai jadi tamni hinba Chini ha tai dofani bagai Bubagara je wansoki tabu samung tang tongo seng tiprasa tipuri dofa Chini bilai kai Bubagara na nangai tongo Bubagaran sara Chini kunu lai buma kere tai angomo bo sanai Sengjara oinono tong thartik tongnai Hindu panangthon ba bibonno jara Buddhist panangthon ba Muslim panangthon borong na thane ba ani kaisa koimong norabok je jekhane mantei mondir ko thangai Bubagarani hamnani bagai kisa sati dubro kya sokjalai jadi jara Buddhist borong no bo koijabo borong bo kisa bongning ko kyang ko thangai borbo sokka kaisanai tai jara Muslim Borong Thanani Koimung Boro Mojito Tangai Borok Bo Kisa Bubagaran Bagai Suri Kankai Belai Kana Hamnai Norok Jotono Saimano Chini Bubagara Buskangni Bisikatal Tringo Kabangma Jaga Thanani program Tongmani Pia Biamar Kotor by Manjagai Bo Kuno programo Tangai Mangalaka Kuno Amsayo Sung Kanawi Tongo Je Bubagara Painai Bubagara Tringo Pai Manjak Painai Hinai Ang joto nono sanani nayo Bubagara biamar kotor manjak coronavirus ni 14 dini bo quantime tongo kuno program bo thang mangla kebo judi lukurogno tatal sengra sawui Bubagara phainai ni ne awai khlai tong khakai amti khai kok awai khlai tong mani omochini Bubagara ni image no hamya khlai mani khlai nai abuni bagui na ang sanani nayo kebo Bubagara tring ko festival phayane nei kebo awai ta khlai di khlai khakai abo sayang nai tai paithago ang buskangni tin tring 1430 lai 1431 phaimani bisi tring bisi ni ani khaka ham tai hamjama yafaro tai Christmas ni salo o haste noka khobui hayungni joto lukurongno bo ani khaka ham tai English bisi katal ni bo khaka ham yafore ang paithago taisa haina hai sapina nayo je Chini Bubagaran bagai especially Christmas ni salo kisa jotono no surinan bagai ani koimani nongni thani asek sawino ani kok mothaka jotono na hambai khulumka